Hello. Ahoj. Thank you. Ďakujem. Bye. Dovidenia. Yes. Áno. No. Nie. Good. Dobrý. Sorry. Prepáč. What? Čo? When? Kedy? Where? Kde? Why? Prečo? How? Ako? How much? Koľko? Who? Kto? I. Ja. You. Ty. Here. Tu. This one. Tento. Go. Ísť. Come. Prísť. Like. Mať rád. Want. Chcieť. Hungry. Hladný. Eat. Jesť. Delicious. Chutné. Water. Voda. Restaurant. Reštaurácia. Train station. Železničná stanica. Hotel. Hotel. Help. Pomoc.